FSB Canköylü beş siyasiy mabüsniñ telükeli olğanını isbatlap olamadı, amma buna baqmadan Aqmescitniñ Kiyev rayon mahkemesi olarnıñ kene üçünci avgustqa qadar apishanede bulunmalarına qarar berdi. Advokat Emil Kurbedinovnıñ degenine köre, imaye eñ azından ev apisini talap etken edi, çünki mabüsler arasında yaşlı olğanlar bar. Amma işğalciler buña qulaq asmayıp, Enver Halilâyev, Nariman Ametov, Ali Mamutov, Arsen Kaşka ve Vaid Mustafayevniñ delillerni yoq etip qaçacağını tüşüne. Vsâ eta kartina, vse to, çto predstavlâet sledstvie, vse, çto predstavlâet zaşçita, ono govorit o tom, çto FSB na samom dele ne boitsa, çto naşi podzaşçitnıye skroyutsa ili kakie-to dokazatelstva uniçtožat. Soderjanie ih v SİZO, eto takoy sposob na nih davleniya za to, çto oni otkazalis ogovorit sami sebâ v etih nelepıh obvineniyah i takje ogovarivat drugih. Vot eto nastoyaşçaya sut i suşnost togo, iz-za çego oni nahodyatsya v sledstvennom izolâtore v takih surovıh usloviyah. Advokatnıñ degenine köre, işğal etilgen topraqlardan ketirilgen mabüsler içün Aqmescitniñ ekinci apishanesinde şaraitler deşetli. Mabüslerden biri Arsen Kaşka Emil Kurbedinovge kamerada eki defa esini coyğanını añlattı. İşğalci qadı Katerina Çumaçenko ise Canköy siyasiy mabüslerini körmege istegen aqrabalarınıñ talaplarını keri çevirdi. Olarnı soqaqta beklemege mecbur ettiler. Adet üzre terroristik telüke sebebinden mahkeme oturışlarını qapalı yaptılar. Nam ne uvidet, ne posetit ih ne razreşayut uje bolşe dvuh, nu, dva mesetsa. Mı ne znaem nikakih rezultatov, ni kak oni, ni ço oni. Umumen alğanda, FSBniñ Bağçasaray ve Canköy civarlarında ötkergen kütleviy tintüvleri vaqtında on qırımlını tuttılar. Bu, Qırım birdemliginiñ faalleri Rustem Osmanov, Aziz Azizov, Memet Lümanov ve Mustafa Abduramanov ve din erbapları, sabıq imam Remzi Kurtnezirov, imam Vaid Mustafayev, Ali Mamutov, Arsen Kaşka, Enver Halilev ve inşaatçı Nariman Ametov. Olarnıñ episini terrorizmde ve rus iqtidarını devirmek niyetlerinde qabaatladılar. Kerçekte ise qırımlılar tek semetdeşleriniñ ailelerini destekley edi ve bu sebepten rus repressiyalarına maruz qaldılar. Sadece bu kütleviy tintüvler neticesinde 24 bala babasız qaldı. Aqyarnıñ işğalci akimiyeti Karantin körfezi yanındaki arsa içün davanı Rusiye Mudafaa nazirligine yuttırdı. İşğalci mahkemede diñlevler endi eki yıldan berli devam ete. Er şey Katernaya ve Karantinnaya soqaqları arasında bulunğan bir gektarlıq arsa içün. İşğalci Mudafaa nazirliginiñ aqlında ne bar belli degil, amma daa eki biñinci yıllarnıñ başında aynen bu yerde eski mezarlıq tapılğan edi. Yerli akimiyet ise o vaqıt bu topraqta er angi bir inşaatnı yasaqladı. 2019 senesi Aqyarnıñ işğalci akimiyeti qadimiy qazıntılar tübünde gaz borusını keçirmege qarar berdi. Amma bir qaç vaqıt soñra bu arsa ve deñiz çıqışı toprağı içün Sergey Şoygunıñ çalışanları aq talabında bulundı. Bir vaqıtlar bu arsadan meşur Skalki yalısına yerli sakinler keçe ediler, şimdi ise anda kiriş yasaqlandı.